Ishi Tangkhulnaowui pastor ngachaili, kala matailākna khanuithot ngachaili, khangang khikha maleila, ningli kachiwui khikha maleila, yaruili nganingkālaga, ipreiwui ngalā mathāmeikappai da hāngkashap hi Ramyo Thingya khani. Awui aya preiwuili ana khangkakā hiya tem, ngalāva mathālāk kachang chāchāva hila rānganingsakngaina kha, tāda nao zangngaida marānganingsakmei jina. Yaron, Ramyo Thingla yaronla mathālāka. Kakhaneli, ana sāda khalei pastor otpam hili regret maleilākla, pastor sāngailāk eina, Varewui ningyāng ungngaina sāida testimony khami chi hi Ramyo Thingya akhana. Chieina ana hāngda khalei khanini hi iya positive sālāk eina khui jina. Eina pastor akha sālaga, ya, masākapai vang pastor sāna jina maripham. Pastor hi teonā kahai thāda, vaishila kazat hina mamashungmana. Varena hokhuikahai otpam chili khayākālāk eina nganingda khalei. Kala awui khavaknao, apreiwuili, akhamang shun ishi hi maramli teotamrumra kha, apreiwui akhali, thāda chuilāk eina khangkālaga, khangatei vang them awui vang mathāmeikap chi ngalānao chang jino. Laga chiphonglāk eina hāngshok hāngshok kaji, ina kaphaningli ayaola ringphā leira da shitsang maningla yao. Chieina, Vareli ningshisei, khamathā, agahara nawui ngasā khangasak, kala mathāmeikap chi ngalānao chi Varena nali khami kajiya, ringphāngailāka da hāngngai. Ojā Asangna thang, awui introduction li, kachungkha, thāda, positive sālāk kahai shu kachungkha hāngkhami chi, ningshi hāngngai. Leader akhawui quality li khayang chitharan, ini phaningakha arui Asangna hili nganinglaga, ot sārumda khalei chānjamwui ili, awui khangachāli imangli maningla khangateili, ana observe sāmamānlaga ngayurda khalei mi hiwui zatkashipa maningla khamathā chi yanglaga, khangkāmi katom khami hi, kathāna khui khamachai quality akhana changkhat pao. Ithum hi masārarmana. Ithum kachungkhava, miwui khamathā chi katheina, iwui vang makhamathā thāhao. Mina mahohaiakha, i hi mamaho chithā sāhao. Jihaoda, mili masotmilaga khangkāki kaji. Kala ana kaphā kasā hili, maphāya da hāngki kaji hi, ritlāk satlāk marok. Ina kakashunga, Vareshi kathānnaobing hiya, miwui khamathā chi machutlaga acknowledge sākathei kajipa hi, hila khamataiya akhana da, ipāwui maningla, ina hāngda khaleiya, awui pā hāngkho ina hāngda khalei pao chang. Ithumwui ngachaili leadership wui maramli matuisa jiakha, ili matuitheikhamei, experience leikhamei, hakkhamei congregation li thānlaga sāngmeida otram ngathakahai. Church mangli maningla, kala khangatei government wuilila, society la phungkahaila zangkapda lei ithum ngachaili. Kathālala athum shun hi, ishiwui meeting wui program wui athishurda, ina hānghaoki kajina, kha ithumna khamatui lungli, matailāk eina, biblical principle, ithum khuishoklaga, ithum shimeikhada, hi tamrumsa. Khamathā Varivarāwui perspective einava, khamathā leadership khalei apam hili Varivarāwui sokhami khalei ko. Varivarāna Judahnaobingli Israelli bichar sāhaora kaji tharan, angānao naoshinaoli wungpamkhongli chipamlei ji. Ithumna Isaiahwui lairikli kapā chitharan, hili khi hāngkhala jiakha Varivarāna ningyāng maungmada, awui makapen khalei tharan, "I will make boys their officers, mere children will govern them." Zingkum chishatwui naoshinaona awunga sākha, tharāda khanina awunga sākha, khikha matheithangmei ramli experience makhalei akhana govern sālaga pamakha, mapu mapāla to. Kala khapan rampan chili, society wui kharing kharak chili, kashungra, kha Varivarāna hāngpava, ina ningyāng makhaungwui azak akha hiya, nathumwui society li, a khi sāda khalei khala da makatheiya, kachangkhat kharing makhaleiya, kachangkhat hokakhui makhalei mina, kathān pamli rākapam hiya, iwui ningyāng makhaungwui azak akhana ji. Kha kachikathāna, ali kaho chi, awui talent chi mathālāk eina singlaga, Varivarāli ngasunlaga, mathālāk eina leadership chi khuida leiakha, Varivarāwui sokhami azak akha ko. Chiwui vang eina ithumwui society hili, khamathā leadership hiliya, makaphā mibing chi eina ithumna ngākmi phalungki shi. Mathālāk kahai leader hili, mathālāk eina leadership chi phungkhavai vang, mibing hina protect sāngachonki shi. Kala mathālāk kahai mibing hi, makaphā leader protect sāmiki kaji. Kaphā mibing hilila, makaphā leader hina sāshimānpai jila, sākhayangpai jila. Chiwui vang eina athumbing chi ithum ngākmiphalungra da. Varivara hiya pukhangapa Varivara maning. Varivara hiya ot katongali ayat unglāk eina order leilakha kazat Varivarana. Awui order hi ana kahor shoklu jina mahaophokmana. Mi semkakhuina mahaophokmana. Kha awui order hiya katang makhavaiwui eina haophok kaji. Varivara jina aya ithum matampaimana. Varivara jiakha kachangkhat being pa chi, kharinga pa chi akhamang chi. Kha kharinga akha chiwui alung chili person kathum lei chi. Avāva akha, Anaomayara akha, Manglā Kathara da chi Vareshi ithum. Iniwui kuimatok eina ithumwui logic eina phaptākhavai sākha matāra chi. Kha Bible li Avāvawui, Manglā Katharawui, Naomayarawui maram chi yang. Athum katong hi ngaraichāda co-equal, co-eternal eina yang. Kala Varivara kaji akhamanga kaji pa chi yang jiakha Trinity khalei chili no. Ashi kathumwui ngachaili khanganang maleilākmana Bible li khayangakha. Jishu Khristana okathuili rālaga, kathāda shimkhur akha okthuiluira khala, kathāda Varivarana yarui kaja social being ithum hiya akhamang pamki kaji yur maningda sā maningda ithum. Ithum katonga ngarumsakli ringki kaji sāsāla chithā sāyurna. Mikumo atam eina ithumla animal na, advance sālāk kahai animal. Mamashungmana ithum. Ithum hiya mikumolāka, human being. Chiwui vang eina Jishu Khristana okathuili leida leila khala, Jishuna Varivarana, kha chithā sālala, ana sāki kaji ot ngarut chi, Avāvali kahāng nganālaga, ngashun mamānlaga pukhangapa khala maleimana. Maleilākmana. Chieina kachangkhatwui khokkha kasā, ning khangarum, ning khangachamwui khamathā kaji, Varivarawui shimkhur eina ithumna tamkhui maron kajina. Thāda okathuili aja leadership kajiwui maram hi, chungmeikapta seminar kasā hi leadership wui apongli. Chungmeikapta research kasā hila leadership wui aponglina. Maram hi important sālāka. Teomeikap kaji longnao eina, shimkhur eina haophokla leader hi leiphok hai. Maleimana masāpai kaji, responsible kakhui mi hi lei kaji. Chieina teomamei, teonamei, even hikathā society maningla, khamashit ngasotnao, thāda ashi phangā tharā, aya, Ungmalingla kahāng ngathor, athum 12wui, thot reithingla kahāng athi chishat. 12 chishat chiwui lungli, khangarikbingwui alungli eina tangda, athumwui ringwui leader akha ngalā, athumna identify sālaga, awui tui nganālaga, ali kahāng nganālaga, ali leader sākhangasak. Leader kathānna kaji hi, longnao kachivali, kateowa society wui unit teomeikap chi family eina haophoklaga, darkar kasā hi, Varivarana darkar sāngasak kaji. Hiwui leadership hili kachangkhat pava, leadership wui definition hi sākathum hangphangā shukha standard definition. Okathuili, thāda leadership wui seminar sāli, leader jiakha khi hoshito da definition hi ai hila mayai, hila changpai, changpai kaji hi, sākathum hangphangā shukha lei. Kha hili Mr. James Burns Gregor na kahāng, thāda pungapamei, tamshonlaga pungapamei shon kaji leader hila akhala kaji. Kachangkhat leader kaji hi khila jiakha, thāda yaruiwui khamayāli common sālāk kahai pa chiya influence na shima. I hina nali sātsi, yang kathānna pa china nali sātsilaga, ina kaphaning thāda phaningsak, ina phap thā thāda phap tāngsak, ina kakar thāda karkhavai vang, ina influence sā hi, hi leadership, leader kachangkhatwui quality hi akhana kaji pava hāng kaji. Kha Vareshiwui principle li yanglala, chi nganaiva nganailāk eina rā kaji. Kachangkhatta leader bing hila tangda kahāng thāda, mina yangkālaga kahāng nganālaga, surlaga zatki kajina. Ali khayākshi akha leiki kajina. Kha aja 21st century wui alungli Tangkhulnaowui society la zanglaga, leaders bing hi, mina manganālala, mina khayā mashilala, mina masurngailala, surphalungra kaji thāda eina, pheisā eina surngasaknika, thing eina surngasaknika, namphuda sāmachitda surngasaknika, rāsangsak. Ili shur, mashur kha. Aja communist kathāwui ngaleili akhava sāda khaleibing hi haokaphok atamli ina kaphungli, athumwui influence la chang khalei leishino. Athumwui charisma va leilei. Kha arui chānjamwui, nana North Korea kathā hi yangmi kachang, China kathā hi yangmi kachang, kachungkha hi athum supreme power hina control sālaga, khangacheewui lungli, makhararwui lungli, North Korea kathāna mi kayākha yamshok, yamkashok border li thikahai kachungkha lei. Mapamngai jila, mapamrar jila, upai maleimada pam jila. Leishida khayāshida kahāng khanganā maning jila. Dictator na rule sāhaoda upai maleimada. Kha iwui kaphaningli, Varivarāwui original model pava chithāki kaji maningmahai. Shimli avā avana thānlaga, naongarābingna khayāshi kapai ava avā, akhamei ithum khararchan sāngarumsei. School li naoshinaobingna khayāshi khangai ojā, government office li pamlaga awui kathem chi athishurda awui pangshap chi ana exercise sā, kasā tharan, kashunglāk eina kasā vang eina yaruina khayāshi khangai officer. Ara hikathā hi tāngaira da ithumwui society wui alungli. Chieina kachangkhatwui effective sālāk kahai leadership hiya Jishu Khristawui eina tamkhui. Ara secular wui officers bingli, company bingli, ot sāda khalei kachungkha hi athumna acknowledge masālala, leadership wui apongli, chānjamwui Maxwell, athumna leadership wui apongli tamchitheida khalei athumna authority leihaira. Kha ana tamchithei hi yangda awui principle hi Bible eina khui. Varivarāli theikachakchak kahai mi akhana, kashunglāk eina phap katāwui lungli, ara hili khangatei CEO bingli seminar sāmilaga athumli ya pheisā kachungkha milaga lecture sāngasak chila. Kha hi Bible wui principle khuishoklaga tamkachithei chitharan, secular mibingnala nganaonada lei. Leadership chili effective sāki kaji principle chi khuilaga, kha ana nganāda khalei kaji hi awui vang short term vangda, kala awui motivation pa hiya company chi haksangkhavai, pheisā ungkhavai vangda. Kha Jishu Khristawuiva chi maning jida awui goal katā hi okathuili matamla, thāda eternal value lei ji. Katang makhavaiwui value zangda khalei. Chieina leadership hi Bruce B. Powers na kahāng mathālāk kahai definition akha ina ningkachāng akha chiya, "Effective Christian leadership is not so much a goal to be achieved as it is a means or a lifestyle that must be developed," jida. Vareshiwui kathānna kaji hiya, ina hili pamda leilakha, ashiwui church hi sākāmihaora. Hili pamda leilakha, school hi sākāmihaora. Laga chiwui thili, choir hi mathālāk eina semmihaora. Laga zingkum zingkumli, camp avu shi sāmira. Hiwui plan va leiki shi. Kha khamataiya chipa chi maningmana chi. Kha khi do jiakha, hiwui plan hi, nana goal chi zingkum akhawui goal chi achieve sā, kakhane pa chi achieve sā. Ara ithumbingna leaders wui tamhaiakha vision leiki kashina, mission leiki kashina da seminar li tamchitheida khalei kachungkha hi ina hāngda khalei hi. Tamla haida by heart sāhai kahai. Laga kachangkhatwui kharing kharakli leader akha sāda effective masālākki kaji. Maram pava, ini khanina rinda khalei pa chiya, shim chi sākhuipai, khuipaira jida. Kha Varivarāwui kharing pava chi maningmana chi mo. Varivarāwui kharingna nali leadership training vang hapta akha shokva, kachāng akha shokva pa chi maningla. Hi lifelong thāda process lāk. Nali continuously leader akha sāda nali develop sākhangasak, reisang khangasak kaji pa hina khamataina chi mo. Chieina chingri ana hāng, it is a way of living that finds great variety in maturing relationship with Jesus Christ. This involves growing personally and helping others to grow into all that they are capable of becoming. the measure of the stature of the fullness of Christ. Nana shim kasā hili meeting pamsila committee bing chi. Kathāda shim sāsi kaji. Hiwui kasak kalak hi solve sārumda meeting kasāwui process li khanganang rāshok kaji. Pu khangapā rāshok kaji. Opinion khangatei rāshok kaji. Chiwui process pa china nali rāsang sak kaji. Building chi sākup kahaiwui chili, na kayākha rāsanghaira khala jiakha, mili khangashik khangasangli, nana relate kasāli, nana kakhangli, nana kasai kapam khayangli, nana ngatarda matuishokli, katongawui lung chili, phākhamei kashungkhamei leader akha na ngasāli, mangasāli. Laga nawui wuishong yāshong leida khalei pa chilila, nana thanphungli ka mathanphungli kaji pa hi important sālāk. Ishiwui Tangkhul Church Delhi hi, aja council li mi 50 kānhai lei yang. Chieina tang tang sāda tharuk hili, tang akhali athum matina teomeikap tharukla kāda lei, shinila kāda lei leaders bing. Ithum katonga hi, kachichāwui ning eina ngahān ngaroklaga, tang akhana tang akhali ngahān, tang atung tangla aching tangli ngahānlaga kazat maningjuno. Goal akha, focus akha khaleiwui lung chili, goal chi achieve sākhavaiwui vang mi kachungkhana role hi changkhangareo tharan, ina yotpam chi changkhui mamān thakha, ila reisang mamān kaji. Hili choir director sāda khalei maker hi laa sātheilāk kaji. Hikathāwui platform li, kachuikhamei platform li khāngvāluiakha, chiwui kahor, chiwui mi, kazip chiwui athishurda athumwui thāda talent va leihaoda hi. Khangarai kachā talent hi, haikhami apam chiwui athishurda, chiwui hakmeida affect kasā chi lei chi. Ala awui laa sākathei hina thāda, awui band la leida lei, group la. Kha aja ana church li ungzanglaga, church wui Jishuwui sākaya sāda ungkasā eina, amang laa sāthei sāzat kasāwui khangatei hi ngateihāng kaji. Hiwui discipline khangatei akha rāzang kaji. Laga, hiwui discipline hina, akhalatta discipline sāmang maningla, choir naobing zangda khalei katongala sāchivāli shi. Hithāda sāchivālaga, Tangkhul Church Delhi wui choir wui standard pa hi, mi akhamangna khon mathingrik eina laa kasā china masāpai shi. Kha athum 40 leida khalei hi, ngacham thammeina uniformity leilaga, blend sālaga, laa kasā chi khamathā shok. Ningngai runo, ningphun runo, katonga hila train sāmamān kaji. Kha skill chi enhance sāmamān kajiwui alung chili, awui character pa chila improve sāmamān kaji. Chieina character hi maleithurakha, Jishu Khristawui asak avā chi maleithurakha, ithumwui ot kasā kachung hi nali tanghaida lei, ili tanghaida lei. Kha Christian wui leadership pava, nana thānda khalei hiwui, nali hoda khalei akha lei chi. Chiwui vang eina kachikathā mi akhali, church li pastor rāsālu da, Ramyo Chingli achākum Phungyarli pastor sālaga, Langtangna kaho atamli, khararchan sālaga ojā, haophokli ili aru changva hila kaji marāranga akha rāhaira, seihā sālaga, thāda ini khaniwui vang, hipa hi Varivarana hili vālu kaji kasat khami chi maleimada chipa chiya khalanai. Langtangna rāholu china, ani khanila seihā sā. Langtang chiwui church chiwui vangla, ani khanina vālaga, ani khanina service vāmiki kaji vangla, hi apam hili Varivarana inili vāngasakngailākla kaji pa chi, wuklung chi kateolaga, aniwui process chi horchakta i matheithura. Kathālala seihā sāwui period lei jino ani khani. Ithum kathān kasā katonga hi, ina thānngaiya kaji vang eina yongsang papaki si maningmahai te. Vareshinao vang ka. Kha nana kathān sāra jiakha, nana thānda khalei apam hi, ili hili Varivarana horāya, mibing hina machutta, kajiwui phap katā kajiya, nalila, mibinglila. Laga nana chili ot sāvā mamān kajina, mibingnala, ma, Varivarawui kaphaning lāka. Athum ina Tangkhul Church li pastor sā hi zingkum 10 rāngai. Hiwui zingkum 10 hi zangkhare atam chili, ishi shimkhurla hoda khaleiya committee bing chiwui lunglila, thāda Varivarawui kaphaning rāsa da holāka. Thāda zingkum 6, 7, 8, 9, 10 rālaga, changkhat hi 2000 achākum chi i shokhaoki kaji. Hili pamda khalei, govern sāda khaleiya khararnaobing china, Nana hili pamda khalei hi Varivarawui kaphaningna chi khui. Kala ithum ot sākhangarum hili pamrum mamānlaga, hi Varivarawui kaphaningna kaji hi ithumlila convince sāi. Nali kathāda phaningkhala? Pamphuse da atam chi kasei kasangnawa. Ili nali Varivarana hokakhui tharan, matailāk eina church mirinli hohaira jiakha, yo, ina chang maningki kajili khi ot sāki kaji to kajipa hiya shenglāk eina theiphalungra. Kala kathānna akha sā tharan, deacon la pai, pastor la pai, athang ina hāngthāda, yangzanglaga, yo, honda ishi church ya kashāngaira, paisa shingaira, board li kazangbingva decision kachungkha khuipaira. Deacon li kazangbing hila honda ishiwui sang, ashiwui sang zanglaga, khi kasāda restoration wui vang khanganang rāni kaja, business decision akha rāni kaja, ishiwui mi nganingla khalei phaisa kaji tākhameina. Yongchang phaphālaga changpai phaphā kaji hi Vareshiwui leadership li mamashung. Hili pamda khaleiya, nashiwui ungda khalei sheba kasānaola, home missionary khangateibingla zang, athumli tangwui leaders akha milu jiakha, shimli avāvali homzingla, khiwui vang khala jiakha, seihā sāmi khavai vang, saktukhui china naochinao pai. Ya, avāva, ili chang tangwui leader sālu da hāngda leiwo. Seihā sāmilu jida. Mi kaikhana choir li laa chang sāra kaji hi, avāvali, chinaongarābingli phone eina ngashunlaga, ilila choir li changlu ji, or ila changngaida lei, seihā sāmilu jida. Chiwui attitude chi iya mashungda khuiko. Jishuna ministry li kazang kaji hi Varivarawui calling lāk kaji shenglāk kaji. Varivarali khangashun eina haophoklaga, Varivarawui akhon kazingram eina vāvāda chi shālaga, ali chili hoi kajipa chi chiwui vang kharāna chi sheng kachangkhat. Hili ithum kachungkhana hangli zangra jiakha, athang hānglaga, shanao longli zangra jiakha, katamnao longli zangra jiakha, secular li zatnada khalei thāda, Vareshi mayarngalābing, Vareshiwui preinaobing, Vareshiwui gaharnaobing, hiwui long hili eina tangda, hi Varivarawui ningchāng lungli ali otram khangathana kaji maphaningluila. Laga ina hili zanglaga ina khi zangsāra khala jipala sakta maphaningluila. Thāda pangkhong khangpai thāda, pangshap khangkapai thāda, chiwui alungli nganang ngaroklaga, gahar ngaroklaga, rot khamarat kaji hi mamashungmei. Bible li kahāngva, ana thānki kaji wuklung khalei mi chi, kathān quality khalei chi Varivarana phāzatda jimo. Laga ana samphangkahai tharan, maximum shichinna kaji chithāna. Varivarana hokhuilaga kachangkhat Varivarali yangkālaga, mirin misanglaga, otpam chi tolop kazālapai, makazālapai, chang maningkahai hili, ot sāda khalei mibing hiya, athumwui service hi mina demand sālui sālui jihaoda. Kha church wui lungli ot kasā hi kayākha chotkhala da makathei, kha khalada yangrālaga, as, Doctor Akhuiya Sunday kachida mangāli kālaga ana announce kasā kasā jiakha, mina ali yangkālaga microphone li nganingching kaji ala sāngai jila, as, ila chang mangāli kānganingngai wo. Kaji mong eina, hiwui credit khikhala chi matheila. I General Secretary sāra. Ili General Secretary sākahai, nana arum kapanglu, kapanglu, kapanglu da. Shimli hāngkhavā, ngavāhailakha. Finance ithum singse. Kha ara lakh crore kachang marak marakli kasak atamli, khayela khaye khuingarok ithum. Thāda ngachon khangarok pa leipairase. Da group akhana, thāda mobilize sāsālaga, church chi thuiphung phokhailakha, chungchuira. Kayākha chakshida. Chitharan atam chili pukhung pārāna. Pangshap singhāngngai pa china, Varivarāwui otram kathuvai maningla, ana pangshap chi kahaona haoda pangshapwui vang pamkhongli zangpam thuihailakha. Pheisā kakahao pa china, miwui pheisā, yarui pheisā chi kahaona haoda. Chi kateo kasā chākahai zangpam thuihailakha. Ishiwui longnao chi, ishiwui church chi kathāmara. Varivarāwui ningyāng khaung leirala. Kha kasak kava. Naramlila, iramlila. Hili seminar li conference kharā ithumbingva tui kachungkhala mahāngrarmei hi. Shimli ungina akhokabing leiluimo. Sākashibing leiluimo. Tui kazatbing, khamor kazatbing leiluimo. Kachithā sālala. Nala nawui level leader sākhavā sāda khaleina, iwui level li influence sāda khalei. Varivarāna mayākhami atamli nala leadership chi thuiphunglākki kajina. Aruila kaphungla zangda lei. Chiwui vang eina, aja shun ithum tamngarumda khalei hi, chumlāk eina thāda, awor teong taisangsa kaji pa maningla. Kha Vareshiwui leadership hili, number one li, nali Varivarāna kaho akhon china shāphalungra. Nawui ningli ritda khuiphalungra. Namang mararmada nashi shimkhurlila hānglaga, seihāla sāngachon ngasaklaga, ina hi zangkaphung chitharan, i kashunglāk eina otram ngathasakvai, iwuili pangshap maleingakānmana. Varivarāna mangachonmiakha kajiwui kakathirwui lungli mayongzang kaphāpaimana, mapaizang kaphāpaimana, mili mashinonzang kaphālu. Nana chithāda, chiwui phap katāwui lungli, nali hoda khalei apam chili, Varivarāwui akhon sākha, kachangkhat Vareshi leaders bingwui ningli kharā akha chi humble kasā chi rāhaoda. Ya, Varivarā, athang eina thang. Old Testament li Varivarāna shichin kahai katonga hi, i matik chāhaida kazangbing hi, Varivarāwui ningyāng makhongli tangserhao. Kha Varivarāna mathālāk eina shichinbing chi rākaho chitharan, i naoshinaona, i morei phunga, i marar marar chiser chiti, humble sā chiti. Ithumva, ili makapangla khipāli kapangkida yangra sāra. Kachithā khamei ithum ningli langkaso. Zanglo ina zang yi phung jina akui khalei kata apāng khila kata zangpamki kaji. Chi Vareshi leadership ya mamikilākmana. Kachangkhat Varivarāna shichinki kaji, nashi church li ngachonki kaji, yaruina Varivarāli ningshiki kaji leadership ya. Chikathā mibing chi rākazang chitharan, humble sālāk eina awui attitude li, awui makharar chi Varivarāli kaoda rāzanglu kho. Chieina mi akhana akhava sālaga langsoya kajipa hiya, Varivarāwui sokhami chili ngayinla kazat mi maningsāmara kho. Leaders, church li pailong kali kali rum langkaso kaji hi Varivarāli khangashunga kaji. Laga aja atam hi Varivarāwui chonkhami mazangthuakha, nana kayākha sātheilala, nana degree kayākha thuilala, chinala maning, doctorate nala maningmana, MTh la maningmana kho, BT nala maningmana kho ara. Kha Varivarāwui pangshap chi, Varivarāwui grace chi khamataina. Chungchuina naramwui school li leida khalei ojābing chi chungchuina, naramwui deacon bing chi chungchuina, naramwui hangmibing chi chungchuina. Varivarāna phākhuilaga ningyāng unglaina kaji pam mangaruili, athumna marak marakli tui khamatui chitharan, khararchan sā chitharan, ya, pam hili Varivarāna hokazanglāk kho. Ya, mai ithum masākathei masākathuk kachungkha leilāk ko kajiwui akhon mashālāk to. Lira da lihailaga, yonra da yonhailaga, chakshi sārāhailaga, chi defense sāpamlui jila. Chi mashun phālui jila. Khayonna pa hina yonyonlaga court li case sāsālui jila. Varivarana maningchāngmada hithāda kashi. Nali Varivarana shichinra jiakha chang, na Varivarawui akhon shāra ko. Na akhon shāsang, na humble sāra ko. Varivarali ngakaora ko. I khipālākna se Varivara. I kathāli hikathā Talui church li shichinra kaji ya. Ainali shichinra kaji. Hili matik maningmana ji khangachee chi. Varivarana chikathā mi chili leishilāka ji. Laga nana zang, nali Vareshi leadership ya, nali hochangkahai apam chili zangninglaga, khi sānikhala chang na makatei apamli, nali mahomara Varivarana. Nali hoda khalei apam chi, ramyo thingli, Langtangli rālu kaji tharan, Langtang quarter mathālāk kaji, tolop chunglāk kaji, member bingna kahāng nganālāk kaji, shongfa pheili pamlaga acham aram lam mathālāk chamkhor khamangla maleilākmana ji. Hikathāli pastor sākhanang vengnika. Iwui nao, ipuiwui khanganao kapaini kada mavāmara ko lamyo thing. Ana phungyarwui experience khuiphunglaga, Langtangwui maram hi khangathing jina. Langtangwui kashok kachang hi chungmachuk kaji. Mavāranglakha eina, Langtangwui khamathāla shāra. Langtangwui khangachān chila ramyo thing theihaira de. Ina Langtang kaji apam hili, Pastor Grace da thuikahai chili, ina vāzanglaga, Langtangwui problem hili, ina khangachei khi khuirāpaira do, mathākhamei khi khuirāpaira do. Deacon katongana churupseida khalei, piriseida khalei hili, ina pastor akha sālaga, Varivarali morchai chikat kahaiya, Varivarali wuklung chikat kahaiya deacon bingna seihā sak eina, kathāda Langtangwui church chi phungsi do kajipa hiya challenge kahak phungda ke. Ahāng kaphāla mina malungvātmiki ji, khuisang service maningla. Ali ngatāki ji, nganurki ji, ji achung chuva service ji. Kha chithālala, ara ava kasāng mapamra ji hānga. Zingkum phangāli malāngrei saino yam. Chi awui shong eina. O, zingkum phangā pamlaga, zingkumwui phangāwui lungli, ana sāngai hi a yekshok hai. Leaders katong hi, nali school li khuisanghaiakha school chiwui condition chi phaptāki. Church wui condition chi phaptāra, shanao naowui condition chi khi shokmi khala chiya. Chiwui machuva sakning chi leilaga, semping kahaili ngalengkongli zangla pampa maningla, mapeirangli chi, develop masākhanangli chi hi, chukmajalaga, thākha hili leida khalei mamathānā khala, mamathānā chi, mathākhamei sākhavai vang, i mi kayākhali khararchan sāvāra, mi kayākhali seihā sāngarumra, iwui suggestion hi kathāda kachi meeting li khuikāra chi chukmajaki chi. Chi vision khalei leaders bing chi chithā. Maker na ishiwui choir director sālaga, laa chimang tamchitheilaga Saturday wui eina Sunday li kāmang maningla ana, ojā, sāpai kathāda zingkum peitawui lungli, teomei, teomei haptali, ithum laa kasāwui lungli, discipline khaleiwui lungli, kathāda, naoshinaobingna Varivarali kathei mi akha sāda, character chi form sāmanlaga, choir hi semsi khala chi phaningda lei chi. Chiwui kharingwui lungli, mi kaikhana pung 3li laa tamra jiakha, pung 4li rāra sākachang, awang chang saklāk shi. Hibing hili khi tuina hānglaga, kateokha kaharlaga ning mating saksakla chang kaji pai chungchulaga, next time li phone sāvāluilaga, atam chāda rākhavai hāngluilaga, atam chālāk eina rāthuikahai choir akha semlaga kaji hi, kharingna khalei chino, mashok kaphā mana thāda, mashok kaphā mana. The leader akha lungli, shanao longwui chairperson, aramwui khawui shanaobingwui welfare wui vang chukmajalaga, awui chukmaja chiwui vang ningjing shailaga seihā sākhavai eina atam khuishoklaga, hithāngra, hithāshila, hithāshila kaji khi kaji hiya, vision khalei mina sā kajino. Chieina Vareshi leadership pāli hi pai important sāna kaji. Kala Varivarana ningkachāngla, nali chi discipline chili rāsangsangngai chi. Chimang maningla, Ara nali Varivarana hokhuihaikha, hiwui principle bing hi ina zingkum kathum iwui lairik katamli ina develop kasā, iwui research part akha. Ina mi kachungkhawui experience hi, lairik kachungkha chi yanglaga, tachina hi principle pava thāda, thot kachida ngaraichāsingki sai. Nana hili, nawui ningli hithāra chi leikahai tharan ara, ramyo thingmangna masāpai jina. Iwui ningli, Meiteiwui mission hi kathāda ithum hi, leikahai budget hi rāluikahai fund maleithura, kathāhaosa da, ithum chukmajalaga, as, pāngshum hi shongzatna rāli mazatnamana. Pāngshum hi shimkhur kachina pāngshum hi khuishokmi kaja. Meitei mission project himang sāpai haida. Doctor Khamonguili, thaokhui kathā do, hi kathā. Oi, phaise. Ishi board li khararnaobingli, ngasotnaobing, khararchan sāmamāla, hi phai, phai. Chi hāngkhavai chi atam zangsa. Hāngkhavai ngarānsa. Laga athumna phai, phai jiakha, phāmarāwei da nawui ningli sangkhami chi, mi khangateibingli share sālaga athumna phāmarāwei da phaningakha, phāmarāwei da kaphaning tharuk shokhai da chi. Tharuk hina ningchāmlaga board akha sālaga chānla ungkhu check tharan, council li kahāng tharan, mathang church member bingli announce sā tharan, katongana response sālaga, ichamcham kahai tui khuida kahāng. Meiteinao akha thingtharai eina chihokho, khani chihokho, achākum eina hokho, achikum akha sangmida. Meitei kathum, thingthumrā hi, kha hi rāshokkhavai hi, namangna imangna, thungthung eina, iwui burden hi mili share masāla zatthuihaiakha, chikathā leader chi chotlāk kaji. Otphun chi amang phungra, kharit chi amang ritra. Laga mina phap matākhala maringphāmara. Kha nawui kharit chi leader akha sāda share sāthei kaji. Share masālākakha chikathā leader chili, deacon bingnala khangateibingnala maholāk majimaida. Kha ithāwui thāsila, chithāsila, marakkhali ya. Idea chi nawui sāsālala, mi khangateiwui idea thādala sāthuingasak kaji. Chiwui kachikat china tangda. Ningla nana haophok khamina. Ara mapava, ana hāngshok ngasakla ana hāngshok haoda, chi awui idea na. Da miwui recognition ali vāthuihai sālala, sharing akha chang chi. Picnic vāsa da organize kasāwui eina haophoklaga zang. Morshong sa eina haophoklaga, morshong khangai pastor ngasotnao akhali, khamor chi chamzā shokla, thālāk eina thāka phasāsina, kaphung yaothuiwala, arona thingnā matek haoda ishik tharuk vāsa da akhana haophokki. Akhana nganālaga, ringphāki sāda, akhapa chi hānghānglaga, ashi chi shat chi vāngaisa. Ithumwui leader kasā kaji hi ngaveng eina, thāda church ka, hili preaching kasāhai, laga tāhai, kasai tāpamlaga Sunday ka, ngarailaga kā ji kazang. Chikathā church chi thāda makui runghaowa. Makui rungser jihaowa. Ishi haokaphok eina, ishi church, Tangkhul church hi kapo church masāhaosei kaji hi ithum kathānbing mayarok. Laga katongla aja Varivarana ungshungda, ishi hi ishi khalatta govern sālākta, ishi khalatta support sālākta, ishi khalatta pao hāshoklākta lei. Church akha, church autonomy hi ithum self thāda support sālākki, self govern sālākki, self propagate sālākki. Ina mission chihokhavai vang mili mapomana. Pastor tolop mikhavai vang mili mapoki shi. Nganuida ngachanda khalei mission field wui church wui mi sāda katom mi sālapai. Kha kathāna kasāda nawui ningli, ishi hi khami church sāsei sam, Tangkhul church chili kāda khaleiya member kaikhava marakli, ya, ishiwui khararnaobing bai. Chungna ho, project chungnai, sungsai chungnai da kahāng vāsa. Kha project avu kuplaga, project hina mi hili thāda sāchimiya, shikshimli thāda chāra tāngasaka, HIV positive li ninglumngasaka, Ningonbingli thāda katom kami chi shāmamānna kha. Chungnai chi complain masāluimana. Athumbinglila, ithumwui vision pa chi, mathālāk eina communicate sākhami chi tharan, Varewui mission da, kachangkhatna, langsoda kahāng maningmana kha, nana ina kathāna kasālaga, chiwui khamathing, chiwui yangkhavā chi maleilakha, khangateibingli maleingasakluipaimana wa. Khali nathum yaronao akhana kha khangateili vālaga, chānjam machā mapao chingsoli vālaga, Manipurwui tharmeikap chi khali chi declare sālei, chānjam ho. Nana chili vāyanglaga, yo, iram khamakhao, seipai, hokpai, plastic, hili hithāda tungserda khalei. Mayarngalāva, thāda, hiya thuilaga, ngathor ngachin thāda, ot maleila, kazing ngai yaothuida, yaothuisang. Mi ngareo sāva chi yongvāla thāda vāngareo. Carrom kap sāda vākap, mili yak lei chi. Haning khamathing akhala mazang chi. Mi tharukna, pungkhai rukni da tharchari haoli apam chi machungchung hirar chila. Youth wui president sālaga nana ai Shri Ram hila lei. Khangphung lemli khalei shimbing hi kayāng hiya. Mi kanung kanvāda tharcharina kahai darkar sāi se. Khamakhao hersang khavai basket nao semkhuilaga. Thāda nana youth wui president sāda rālu meeting pamse jilaga. Miramwui shok kachang chila hāngchithei. Sāmathā sāhaoli chi iram kayākha mathingra to chiwui ning chila ngashan vāngasak. Ina patkaili tamlaga. Aruila imashonaobingna hāng chi iram hi. Kha kateonao. Chamkon hai. Kha unglaga zang. Ina khai chi singlaga. Kayāng chi ungta, ungta jiakha. Manushi. Kha ara, phanit phanao sāhaora jiakha mayarngalābingna katonga care sālu ya atam akhali. Hithāda katat kakharik hi manushi sāsang ni chang. Kha katat kharikwui pam kaphok sāna katat kharik ngai shi. Nana leader akha sākha. I katamnaowui president na, chithā, thāda chitheipai wa. Na khipā, i chi longwui longphang president na, chiwui langso chiwui vang maningla. Ishi katamnaona maleilala, garila hire sākhuilaga meeting vāse da, manlāk eina hire sākhui jeep li tonglaga, president na secretary na kazatwui ringphāpā chi maningla. Kha ina hili leadership zangkhuiakha, yarui katongawui reisang khavai vang i mapila mapamla. Kakhayak wungli, atam kachang wungli, mibingli khararchan sālaga, khanuithotbing hili khararchan sālaga, katamnaobing hili educate sālaga, kathāda kateo khangasaksi khala chiwui ning ma chi machangchāda. Leadership ya kachang maningmana. Hithāda ngampon khavai, ngapai khavai, langso khavai, ongthuiser kahai. Chiwui vang eina ithum hi mibingli share sākathei kajipa hiya important sālāka. Kala leader akha sālaga zang, Jishu Khristawui eina tamkakhui akha zang. Jishuna amang okathuili rālaga, ali sheba sāmikhavai pāngmaningla ana hāngda, mibingli sheba sākhavai kharāna chi Jishuna hānghaowa. Iya Tangkhul Church li pastor sālaga, ili mathālāk eina nganaomida Tangkhul Church li. Hili pamda khalei ishiwui Doctor Khavangkui Long, Cha Phungreikhai Long, Cha Varengam Long, Cha Riding Long, khararnaobing hina. Ithumna, ya, ithumwui tolop chi hithāmilu da mahāngngasaklākmana. Home missionaries binglila athumna mathālāk eina yangsang. Ithumna kharkhavai chance mamimana jina ina hāngda khaleipa. Apong akhali mibingna phaningrākha, ei, honda, TCT chili pastor akha chi sā yangngai chang. Ashi pastor tolopva lupā lakh akha kai sida. Makārangsai. Aja hapta li kārang. Lakh akha hi Tangkhulnao pastor lupā lakh akha kachā masangmi saida. Ina hi hāng china ya, leira. Iwui calling muihaira da mahānungthuihaira. Kha apong akhali city li yangakha, nawui lupā lakh akha eina shim pharā eina electric bill chi thingthum rākashok. Nana church li, nawui mi khangila, nana Varivarali leishida sheba sāhavaila, sāda khangarā kashok. Nana chili pamlaga gari maleithuda yong yongfali auto la, taxi la, metro la, katongwui bhara chi teomeikapta thing shini chishat kashung. Thang kachida city li ngalang zāli ngasun ngaroklaga mobile hi thāda thing tharuk shini teomeikapta khuishok. Kha mima nana pastor sāhaokida, hi shong, chi shong, katongli entertain masārar sādala. Church office kachi office naona shim maning. Family maleimana. Nana thangkha mibingli seihā sāngarumkida, kakazānaoli horālaga pamngarumkida, nana kashak kazā ngarānlaga entertain sāki. Kakazānaoli vālaga, ya, khanang haowa chang, kazā haowa chang, Vareli seihā sāmisa jilaga. Ya, Varewui mingli hi, church li shikho, iwuili shikho da nana shiki anā miki kaji chi, thing tharā sāda phangā kashok. Kachungkhava maleiluimana. Hili church quarter hi bhara mamila pamji. Ya, gari maleimana, nashi gari lei. Driver la haimana. Machungla tolop miji. Matā masāva light fee da naramna mida leira. Church kaikha gas la manmasokmiluisi. Chikathā eina chākvai kathāda lak kaji, nathumwui thāda lak kahaina kai Imphal kathā, Phungyo kathā, hikathā chānjam tuili ina hāngda khalei pa. Kha, ina hāngda khalei pa. Jishuwui privilege wui package bing chi, facilities bing chi yanglaga, hina motivate sālaga ot kasā sākha, ngui jila leader ngui jila. Ya, nana MLA akha sāhaoda. Nawui sharuk, nawui tolop pamkhala se. Nana minister akha sāhaoda, nawui responsibility singda khalei department chiwui sharuk khalei dala. Kha marakhali aruihon ithumwui Jishu Khristawui ningphaning eina makhaning eina mungda khaleiya government kathā hiliya. Awui tolop mashichinlākmana. Awui tolop mashānmana. Laga tolop chi mashānla ringpai khavai pamkhong chi ningchāngmo. Chieina Jishu Khristawui ningphaning eina, ithum mikumowui ningphaning eina teihao eina onthuihai. Ina hili zangda i kayākha tongra, kajipa chi katong china chungkha chili ngapai kaji. Tākhalan machungkha masāngaingarokmana. Thikahai ramli, paisa makhalei ramli, nali changthanlo jiakha kayākha mathānngailui shi. Hey, NREGS kathāla teo samphangpai shi. Chihairakha kachang, chānjamwui. Hili scheme nao teo teo unge jiakha thāda awungala zangpai phālura thāda. Chairman la thāda zangpai phālura. Ina chairman sālaga kui kachālāk eina, ramwui, ramthari vang ninglaga, ina rida phātokli vāki kaji maningmana. Yaruili ina kathong milaga, iram reisangsa kaji maningmana. Khina motivate sākhala jiakha, hili zangkha paisa kateokha samphangra, pangshap kateokha lei chi kachungkha, khabingli rot marāda khalei chi hin hi. Kha Jishu Khristana hāngpa, hoi, iya chang, akhavālala, rao akhavā kong chi. Ithum Vareshi leadership chi kachang katong makakhanang maleimana kho. Makachot kachangkhatwui leader, Varivarana somida khalei leader, mibingnala Varivarana somida sānkhuida khaleiya leader bingna ot kasā hi, hili machotmana kaji mangvāmana. Kha ithumwui Varivarali makatheibingwui model pava, nana lupā thingwui yaruili phazat mira, thing phangā semkhui kaji. Kachangkhat nana kating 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 ngai. Laga government eina thing phangā sākhui kaji, chi thing mati nawui sākhui. Teolāk eina kānkhui eina thing phangā thing mati kaji. Ara lakh eina reject thuihai. Kha hi shongla. Tolop chi tolop kachang. Varivarali mikhi su mihai. Laga chiwui eina Varivarali otram khangatha vangda, shelshok milaga shim matik kachā leader. Khami rākha iwui shim maleila, athumwui leihaida ninglum jila. Holu lapai da chungfilo, holu ho ho chi papam mi. Thāhikathā leader hi khipāna sāmasāngaira. Sāfulo, sāfulo jiratla. Maram nana leader sākha, iram katong ringphāda leilaga, ithum katong maringlaga, nana mathālāk eina nashina sheba sāmihaoda, oh, Talui chi ringphānai sheba sātheinaida, Shebawui shichatda phangāna sādala. Kha masotda tari tongna khuiki jila. Chikathā mi chi khipāna responsibilities mamingaimara. Da Jishuna kahāng pava, hey, okathui kathānbingva miwui tungli mungkho, nathumva machithāmara kho. Miwui naomayara Vareli nana okathuili kharā hi sheba samphangkida kharā maningkho. Kha kachungkhali ngatangkhuikhavai sheba sākida kharā kho ji. Khamathā principle lākte. Hiwui attitude hi ithumwuili leingasakngainai wa. Kupsang haosa. Pung akha kāki sai. Makānarang kāngasak haoke. Mathangli, kakashunga kathān hi, khamathā kathānna pa hi. Na khalattali Varivarana nawui program ot sāda khalei china nali develop sāmamān jide. Laga nawui yāshongli pamda khalei, wuishongli pamda khalei pa chi mataisang zangde. I pastor akha sāda Delhi wui eina zathailaga khikhali pastor sāsāni khala ina athumli hānghāng ya. Mahāngrarmana zang. Hikathā apam masamphangluiki jaide. Hikathā phap katā deaconbing masamphangluiki jaide. Hithāda phap tālāk kahai, chikatngailāk kahai board member masamphangki jaide. Khipākha thangkha church rālaga zang. Iwui tolop lupā lakh 3 kho, kajiwui ning eina rāpamlaga, thāda khayā rākapā akha mazang kho. Ina phaninglaga, athum tharukshingli ngayurda zatda khalei hi, akhali ashai khui, akhali ashai khuilaga, ilila mathingsang ngasakwa, ilila tharmei ngasakwa, iwui focus va sharp sāmei ngasak. Ina ngayur zatda khaleibing hi. Laga iwui part lila, chithāda kateokha ina matuida khalei, hāngda khalei, nganingsing eina leida khalei hi. Marakhali mibingna, ai, Tangkhul church ojā mathānmina thāda decide sākaphāla thānkhangaila thān chi, mamashungmana jila matuikapā chiva. Kha arui ishi meeting pamakha church maram matuisa chithān, ina mamatuila. Doctor Akhuina conviction leilāk eina, mina chithālu, chithālu kajipa maningla awui theikhui lungli, maningmana se hina hina da thuikahāng hi ringphālāk kajide. Ringphāi jiakha, i kasong maphungluimana kajipa maningla kha, Varivarawui church wui lungli ot sālaga church hi khikhala da phap katā matai kasang kaji hiya sokmilāka se. Chieina ngayur zatda khalei missionaries bing hi athum chishat chikoli zingkum mati phangā ngayur zatlaga, ei, ojāwuila tamkhui, hi tamkhui kazā, o tamkhui ka, kala maleimako jihailakha, kashonglāk kahai kathānna maningmana. Honda marak hi mina, ina mi mapan, as, nashi home mission pao seihā sāda nali ngaruinaipai da kahāngva. Zingkum chi nali ngaruinaipai je, ili ngaruinaiakha shoihaira, ili mathāmeiki shi. Kha thālala, at least, man ngarokda lei kaji chi, chakkashi man khangarok maningla, semkakāli man ngarok kajila, kachikatli man ngarok kajila, Jishu eina shukakhuili man ngarokda leiakha phānaisei. Chieina leader bing hi mashingutpaimana. Leader bing hi mapipaimana. Leader bing hi mathingki kajina, shingutda hili pamlaga kahāng maningkha ina kahāngpa. Kha ithumwui ministry hili alert sālāk eina, kharing chi mathālāk eina yanglaga, pheikar kaji, pāngkhān kajiwui eina, hili khāngna hili sāchiki kaji, hili kānna hili sāchiki kaji, chakkashi sākachi maningla khamathā sākachi, kathāda shokngasakki kaji hi manglāk kahai mina masāmara. Commitment makhalei mina masāmara. Chieina ithumwui mirin hili, ithumna ngayurda khalei mi, ina NBC li pamda leilakha, Roslyn na marakhali, Roslyn li ngayur kazat pāva, Aveida women assistant akha leisai. Ishi meeting vāvākha Aveina marakhali, ya, ojā mathānmi khoigi driver assistant di oiningko da thāda ngasansak eina khangatei secretary lila shārumda kahāngva. Ina ngayur kasā Bimol da Nepali nao akha, Hindu naona. Ngayur zatzat, ngayur zatzatda kazang, marakhali ram akhali vākha, Mili ngahāntheina. Aja vāzangla meeting sāhaoki chili group akhawui special number li khanganingthui kahai sā. Sāthei, sāthei. Kitchen li vāpamlaga thāda angrumlaga shebali azangthui kahai sā. Cham mamangla phasā mathākha eina onthui. Ishi secretary katonga ali singngai, chot kajila. Kha driver chi, khamathā driver sāhaowa, Bimol. Kha marakli, ojā, imangli ho. Nali yur zatlaga, ili holu, holu, athumla lei. Bimol makhanangla, na ringphā, nali yurngaidalei de. Khiwuivang nali yurngai jilo, yurngai kapā zumne. Na discipline leilākte, gari tharlākte. Nali yurkha, ngayur zatdalei ojābingla ringphā jilo, ringphālu da ali hāng. Yarui mangāli, Bimol hithai, iwui assistant hithai, da yarui mangāli hāngsangmida khalei hi. Athumla ili MBC staff na, kachiwui ringphā khalei. Ojā mathāmi mang secretary sālaga, amang ot kasā maningmana kha, gari thaoda khalei ila. Ojā mathāmina sāda khalei, ot chiwui mission chiwui part akhali feel sā jila. Marakli imangna masot khuithuihailakha, imangna khayā khuithuihailakha, ili sārumda khaleibing chi ngachang zat kaji. Chieina team wui spirit hi khalei mang maningla, nali yurda khaleibing chiliya, mi kaikhali, mi kaikhali ngalemli vākha, teolāk eina onthui kahai, teongasak jin. Kha ngarai kachā mi akha ngalemli vākha, haklāk eina onkhangasak. Kachikathā ngalemli zatngairana. Nana ali ngayur kachida na ning teo so. Ai, moi thuma lairikla mathemthuda, minala matheimithida, ya, chi shong jila. Akhapali ngayurda nawui lairik makathem masākatheila, matheila, nawui khamathā kaji hāngmilaga, minala nali masotmilaga, ningkashi khami kha, yo, ila kannā jila, kaji chi feel sā kaji. Vareshiwui leadership wui alungli, ina kaphaningli, Varena ningkachāng kya. Nana leadership chili zangsang chi project mang maning ko ina sāngli. Nawui asam maram, nawui character pa hi, Jishuli ngaruilaga mataisang mamān kaji chi, khangateibinglila chi mankā khavai vangna. Leadership chili, kachangkhat leadership chi, chili khaleina. Chiwui vang eina, kakashunga effective kasā leaders bingva, athumna reproduce sāi chi. Mayāsangmi. Kathā. Jishu hi successful sālāk kahai leader ne. Jishu akhamangna, ashee 12, ali ngaruilāk eina chi. Ashee 12 hina, okathui peida hi Jishuli khangarui shen, reproduce sā. Effective sālāk kahai leaders ne. I zatthui kahai tharan, ojāna hi zatthui kahai tharan, ojā kathā khangatei produce sāhailaga effective sālāk kahai leaders ne. Chieina Vareshi leaders ne. Athang ina kahāng Bible apam chili pāshokda chili tamhaoke. Varivarana phākakhuiya leaders li ana ningyāng unglāk eina shichinni chi. Laga ningyāng unglāk eina shichinlaga, ali, awui vang mi chungli sokhami samphang chi, David hiya. Varena phākakhui chi, ana phāzatlaga awui wuklungli khangarui phākakhui. Hili thāda hānga. And David shepherded them with integrity of heart, with skillful hands he led them. Davidna kathāna kasāli zang. Kashunglāk eina, a chi khani masok, awui tui eina awui kharing kharak chi mangateila, yaruili nganinglaga shimli ungkha okathui chi mangateila, akashung chi, integrity leilāk kahai, apung chi. Tangkhamangwui kahorwui, khangathumwui da mangvāni. Integrity leikhalāk maningla, awui pāng chi skillful sāthei sālāk. Sātheila. Sheba sākatheibingna, thālāk sheba sā maringphāna mala. Laa sākatheibingna, thālāk eina laa kasā eina, laa sākhangai mina laa masātheila, sāngaina da kasā eina, laa sākhangai sākathei mayangna sātheila eina sā eina teitei. Da Vareshi ministry li zangakha, sākathei lam taikā mamān kashi. Chimang maningla, ini khaniwui asam maramla, asak avātla, Jishuli ngaruikhavai vang. Chieina iniwui mirinli activities kachungkha leira, milila kachungkha ngasunra, problem la kachungkha rāshokra, kha chibing china, inili mathingsang ngasakra, mathāsang ngasakki shi. Hili tanghaosa, sāngaira.